主に栄光あれ。 Hoy continuamos con la tercera parte del mensaje de restaurando la mano seca. Gloria a Dios. 本日は麻痺した手についての3つ目のメッセージとなります。 Porque habíamos hablado que la sangre poderosa de Jesucristo brotó de su mano derecha. なぜなら、イエス様の右手から血潮が流れたからです。 Y hoy vamos a continuar hablando cómo la restauración de nuestra mano derecha そして本日話していきますのは、私たちの右手の回復が se encuentra en el poder de la sangre de Jesucristo derramada de su mano derecha. イエス様が十字架上でかかられた時に、右手から流された血潮のうちにどのようにして力があり、私たちの右手を回復されるのかということを学んでいってい Cuando ます。 aquellos clavos romanos traspasaron sus manos. ローマ兵が打ったその釘がイエス様の手を貫き通したのです。 Por eso en Juan capítulo 20 del 24 al 29, ヨハネの福音書20章の24節から29節に、 pero Tomás, uno de los 12, llamado Didimo, no estaba con ellos cuando Jesús vino. Y le dijeron pues los otros discípulos, al Señor hemos visto. 十二弟子の一人でデドモと呼ばれるトマスは、イエスが来られた時に彼らと一緒にいなかった。それで他の弟子たちは彼に、私たちは主を見たと言った。 Y él les dijo, si viere sus manos la señal de los clavos y metiere mi dedo en el lugar de los clavos y metiese mi mano en su costado, no creeré. しかしトマスは彼らに、私はその手に釘の跡を見、私の指を釘のところに差し入れ、また私の手をその脇に差し入れてみなければ決して信じませんと言った。 Entonces ya habían pasado 8 días después de la resurrección de Cristo y estaban otra vez sus discípulos dentro y con ellos Tomás, y llegó Jesús estando las puertas cerradas. 26節、8日の後に弟子たちはまた室内におり、トマスも彼らと一緒にいた。戸が閉じられていたが、イエスが来て彼らの中に立って、 Y se puso en medio y le dijo, paz a vosotros. 平安があなた方にあるようにと言われた。 Luego dijo a Tomás, ¿por qué pon aquí tu dedo y mira mis manos y acerca tu mano y métela en mi costado y no seas incrédulo, sino creyente? それからトマスに言われた。あなたの指をここにつけて私の手を見なさい。手を伸ばして私の脇に差し入れなさい。信じないものにならないで信じるものになりなさい。 Entonces respondió y le dijo, Señor mío y Dios mío. Jesús le dijo, porque me has visto, Tomás, creíste. Bienaventurados los que no vieron y creyeron. Gloria a Dios. トマスは答えてイエスに言った。私の主、私の神。イエスは彼に言われた。あなたは私を見たから信じたのですか？見ずに信じる者は幸いです。 Así que usted hoy dígale a su hermano que está a su lado, tú eres bienaventurado porque estás aquí, porque has creído sin haber visto. Gloria a Dios. 皆さん、隣の方に言ってください。あなたは見ずに信じたので幸いですと。 Amén, aleluya. Gloria a 幸いで Dios. す。 Porque estás aquí, gloria a 皆 Dios. さんはこの場所にいらっしゃるからです。 Entonces, de cada parte del cuerpo de nuestro Señor Jesucristo, そのためにイエス様の体の各部分から como ya hemos estudiado, 説明しましたように、 donde quiera que brotó su sangre, その血潮が流れた至る部分から hay una promesa de liberación, bendición y sanidad. そこには解放、祝福、そして癒しの約束があるのです。 Y cuando esa sangre es aplicada a nuestras vidas, そしてその血潮が私たちの生活の中で活用されるときに、 entramos en una restauración física, espiritual y almática. Gloria a Dios. 身体的な、霊的な、そして魂の回復を受け取ることができるの Y です。 si eso se hace aplicándola con fe,
そしてこれを私たちが信仰によって活用するときに、 cada área de nuestra vida, 私たちの人生の一つ一つの側面は、 porque la sangre de nuestro Señor Jesucristo lo sana todo. 一つ一つの側面において活用するならば、イエス様は全てを癒すことができる方です。 La sangre de Jesucristo lo sana todo. イ Gloria エ a ス様の Dios. 血潮は全てを癒します。 Pero hay que aplicarla en fe a nuestras vidas. しかし私たちは信仰によって自分の人生の中で、生活の中で活用しなければいけませ Por ん。 eso el Padre Celestial nos hace esta revelación de la sangre poderosa de そ Cristo. のために天の父なる神様はイエス様の力強い血潮について次の素晴らしい啓示を与えておられま Porque es una す。 medicina de revelación que lo sana todo. なぜならこの啓示というのは私たちにとって薬となり、全てを癒すからです。 Y el propósito de Dios es para que millones de almas, millones de vidas sean libres. そしてこれの神様の目的というのは、何百人もの人たちが、魂が解放を受け取ることができるためなので Ya す。 que cada ser humano tiene que ser libre del pecado y de las consecuencias que han traído el pecado a nuestras vidas. 私たち人間というのは、罪と、に立ち向かっており、そして罪がもたらす結果が存在します。 Por eso la palabra en Juan capítulo 8, verso 32 dice, y conoceréis la verdad, y la verdad os hará そ libres. のためにヨハネの福音書8章の32節には次のように書かれています。そしてあなた方は真理を知り、真理はあなた方を自由にします。 Quiere decir que el sacrificio de nuestro Señor hecho en la cruz, イエス様が十字架上でなされた犠牲というのは、 en el Calvario para perdonar nuestros pecados, 私たちの罪のためにカルバリでなされた、捧げられたその生贄 fue は un sacrificio completo, no hay que Prueba- añadirle nada. 完全な生贄でした。ここに何も加える必要はありません。 Fue un sacrificio suficiente, これは十分な生贄でした。 fue un sacrificio definitivo. そしてこれは決定的な生贄でした。 En Hebreos 10:10 esto lo dice la palabra. ヘブル人の手紙10章の10節で、御言葉の中で書かれています。 En esa voluntad somos santificados mediante la ofrenda del cuerpo de Cristo, hecha una vez para siempre. Gloria a Dios. この御心に従ってイエス・キリストの体がただ一度捧げられたことにより、私たちは聖なるものとされているのです。 En el Antiguo Testamento usted tenía que ir y sacrificar un cordero cada vez que cometía un pecado, había que sacrificar un cordero, pero ya Jesucristo completó, hizo suficiente con su vida esa ofrenda, aleluya, para siempre. 旧約時代では人々が罪を犯した時に子羊を捧げて罪の贖いをする必要がありました。しかしイエス様がご自分を捧げられたことにより、これが永遠の私たちの罪のための生贄となり、もはや生贄を捧げ続ける必要はありません。 Por eso cuando Satanás te acusa con tus pecados pasados, そのためにサタンがあなたの過去の罪であなたに訴えをかけるときに、 tú le dices como dijo Jesús, escrito está. イエス様が答えられたように、サタンに対して聖書にはこう書かれているというふうに、そのように答える必要があります。 Escrito está que para Cristo, habiendo ofrecido una vez para siempre un solo sacrificio por los pecados, se ha sentado a la diestra de Dios. Hebreo 10:12. この御言葉を宣言するのです。ヘブル10章の12節。しかしキリストは罪のために一つの永遠の生贄を捧げて後、神の右の座についたと。 No, pero es que tienes que hacer una ofrenda para santificarte. Y ahora Es que estaba- tienes que hacer un sacrificio para santificarte. あなたを清められるために、生贄を捧げないといけない。 Tienes que alguna gente caminan metas largas, aleluya, caminos largos de rodillas para santificarse.
ある人たちは自分の身を清めるために膝立ちで、遠い道のりを歩きます。 No le están diciendo a Jesucristo que su sacrificio no fue suficiente Shikashi, para santificarlos. このような行為は何を意味しているかというと、イエス様がなされた生贄は私たちを清めるために十分ではなかったと私たちを言うことになる No の es で que す。 tienes que hacer 40 días de ayuno para いや、あな santificarte. たは聖なるものと聖なるものとなるために40日の祈りと断食をしなければ No, いけない。 escrito está. いや、御言葉に書かれているのです。 Hebreos 10:14. ヘブル人の手紙10章の14節。 Porque con una sola ofrenda hizo perfecto para siempre a los santificados. Perfecto para siempre a los santificados. ヘブル10章の14節。キリストは聖なるものとされる人々を一つの捧げ物によって永遠に全うされたと。 Por eso usted tiene que tener cuidado cuando habla. そのために皆さんは語るとき気をつけなければいけませ Porque ん。 la mayor parte de nosotros decimos, yo no soy perfecto, pero... なぜなら人々はこのように言うからです。私は完璧じゃないけど完全じゃないけれども No, なんとかと。 tal vez en la carne, もしかすれば肉において、 en las pasiones de la ま carne, たその肉の情欲において、 pero delante de Dios. そうですけれども Con 神様の前 una では ofrenda, Dios te santificó y te hizo perfecto para siempre. 一つの生贄によって神様は皆さんを完全にされ永遠に完全なものとされたのです。 Y entonces, por eso en cada parte del cuerpo de Jesucristo donde brotó su sangre, そのためにイエス様の血潮が流されたその体の各部位は nos trae liberación 私たち total に解放を与えます。 si la aplicamos con fe. もし私たちがそれを信仰によって活用するならば Por です。 eso, después que somos liberados por la sangre preciosa de Cristo, そのために私たちがイエス様の素晴らしい血潮によって解放された後、 Dios hace que al imponer las manos en el nombre de Jesús, los enfermos sean sanados. 病人に対して手を置いて祈るときに病人が癒されるようにされるのです。 Si tratamos de imponer las manos sobre los enfermos cuando en nuestra vida no hay plenitud completa de liberación, もし私たちの内側に完全な解放がない状態で人々のために祈ったりするな los らば、 enfermos no se sanarán. 病人は癒されないのです。 Además de los dones que Dios imparte dentro de su iglesia de sanidad divina. また確かに神様は教会の中で癒しの賜物を分け与えられます。 Por eso la palabra de Dios nos presenta 御言葉の中でこのようなことがあります。 que de la misma manera que Jesucristo usó sus manos, それはイエス様がご自分の手を用いられたのと同じように、 Él ha restaurado nuestras manos 神様は私たちの手を回復され、 por su sangre preciosa ご自分の素晴らしい血潮によって、回復されました。 para que nuestra mano ya no esté seca, それは私たちの手がもはや麻痺して衰えている状態では sino な que く、 pueda tener el valor y el poder de Cristo que tenía Jesús, que tenía Dios en su mano イエ derecha. ス様が持っておられたその右手に持っておられた力を私たちが手にすることができます。 Porque de la misma manera que los oídos se abren para oír la verdad espiritual, そして私たちの耳が霊的な耳が霊的なことに関することを私たちが聞くことができるために開かれるのと同じように、 de la misma manera que los ojos se abren para ver la luz, aleluya, y tener discernimiento y ver la gracia de Dios, また私たちが神様の恵みを見ることができるために霊的な目が開かれるのと同じように、 también es necesario que la mano derecha de cada ser humano sea restaurada por la sangre preciosa de Jesucristo, el poder que emana de Dios hacia tu mano derecha. それと同じようにイエス様の血潮によって十字架で流された血潮によって私たちの右の手が回復される必要があり、神様の力が私たちの右手に注がれる必要があるの Por です。 eso Marcos 16, 17 y 18b dice, y estas señales seguirán a los que creen. そのために御言葉の中で次のことが書かれています。 17a, y estas señales seguirán a los que creen. マルコの福音書16章、拝読いたします。17節です。信じる人々には次のような印が
伴いま Y el す。 verso 18, cuando la mano seca es restaurada, dice la escritura, pondrán las manos sobre los enfermos y sanarán. そしてマルコの福音書16章18節の後半を見るときに、これは私たちの右の手が回復されるときに起こることです。病人に手を置けば病人は癒されます。 Quiere restaurar porque es una promesa dentro de la iglesia y es una señal de Dios cuando la mano seca se restaura. これは教会に与えられている約束であり、そして私たちの右の手が麻痺している、衰えている右の手が回復されるときに起こる印なのです。 Por eso en Hechos 28:8, gloria a Dios, そのために使徒の働きの28章の18節において、 dice que aconteció que el padre de Publio estaba en cama enfermo y tenía fiebre y disentería, quiere decir que tenía fiebres y diarrea, ¿verdad? Y entrando Pablo a verle y después de haber orado, le impuso las manos y lo sanó. たまたまポプリオの父が熱病と下痢とで床についていた。そこでパウロはその人のもとに行き、祈ってから彼の上に手を置いて治してやった。 ¿Verdad? A veces tenemos una enfermedad como esto que tenía este hombre, tenía fiebre y tenía disentería. Estaba deshidratado, enfermo de su estómago. 時には私たちは病気になりますけれども、ここの箇所では、この人物は熱病と下痢とで、床についていたと、彼は、水分不足であり、また、腹痛がありました。 Cualquiera corre para el médico con eso. 誰であってもこのような状態であればすぐに病院に駆けつけていき Pero ます。 Pablo impuso las manos y él quedó sano. しかしパウロは彼のうちに手を置き、そしてその時に彼は癒されまし Si た。 usted sabe científicamente, cuando una persona tiene estos clases de gérmenes en el estómago, toma una semana completa o más en sanar completo el estómago y aún con medicinas. 科学的に見ていくときにこのような症状を患った人々というのは、これが癒されるためには数日もかかりますし、また、薬を服用しても、癒されるために数日かかります。 Pero en el instante aquel hombre fue sano para la gloria de Dios solamente con la imposición de una mano restaurada por el Espíritu Santo. しかしここでパウロが手を置いたときにその瞬時にその瞬間に癒されたのです。ただパウロが自分の回復された右手でこの病人が癒されるために祈ったときです。 Por eso tenemos que volver a esa revelación de la sangre poderosa de Cristo. そのために私たちはイエス様の力強い血潮についての啓示に立ち返る必要があり Porque ま no す。 podemos olvidar que el ser humano fue creado a la imagen y semejanza de Dios. なぜなら忘れてはいけないのは、私たち人類というのは神様の似姿に作られたのです。 Entonces, de ahora en adelante, cuando somos creyentes, そのためにこれから先は私たちがイエス様を信じてから先は、 todo lo que usted ve que Dios hace con su mano derecha, すべて神様が私たちの右手を通してなされることは、 cuando la mano derecha se restaura en el espíritu, 私たちの右の手が霊において回復されるときに、 todo lo que Dios ha hecho, すべて神様がなされたこと Dios は、 quiere también que usted lo ejecute con esa mano derecha restaurada. 神様の御心は皆さんがその回復された右手で同じ見業を行うことなのです。 En Cristo Jesús. イエス様にあってそれを実行することを望んでおられます。 Porque el pecado secó todas esas cosas. なぜなら罪がこのようなことをすべてなえるようにされたの Y さ por eso したので ese す。 pecado lo llevamos a la cruz. そのためにこの罪を私たちは十字架の前に差し出して、 Porque Cristo hizo el sacrificio Gracias, perfecto y completo イエス様が完璧で完全な生贄を捧げられたから para で que tú す。 te sientas con la autoridad y el poder de aplicar su restauración. それを私たちがその力と権威を行使して神様の回復を手にすることができるためで Entonces, す。 cuando tu mano derecha, aleluya, recibe la restauración de Cristo, 私たちの右手がイエス様によって回復を受けるときに、 alinea al creyente
信者がその神の道に沿って歩むことができるようにし a ます。 impartir la justicia de Dios, そして神様の義をもたらすことが a できるようにし impartir la ます。 autoridad de Dios 神様の権威をもたらすことができる y ようにし esa ます。 fuerza divina que Dios imparte en nuestra mano derecha restaurada. そしてそれが神様が私たちの回復された手に与えられる、授けられる神の力なのです。 Por eso en la mano derecha de Dios そのために神様の右の手は、 se encuentran los 5 ministerios sentados. そこには5つの神様の働きが、5つの働きが居座っているのが分かりま Los す。 ministerios cuales Dios edifica su iglesia. 神様が教会を立て上げるために作られた5つの働きで El す。 ministerio del apóstol, まずは使徒の働き el です。 ministerio del profeta. そして預言者の働き ¿Verdad que です。 siempre el profeta dice así, dice el なぜな Señor? ら預 ¿verdad? 言者はいつも神はこう言われるというからで Pero す。 usted ve el ministerio del apóstol, aleluya, que es el ministerio que toca todos los ministerios. 皆さん、使徒としての使徒の働きを見るときに、使徒というのはすべての働きに触れることができる、働きで El す。 ministerio del profeta, vuelvo otra vez. そして次に預言者の働きというのは El ministerio del があります。 evangelista. そして伝道者の働きがありま Mire mi す。 dedo. 皆さん指を見てくださ ¿Cuál es el dedo más largo? い。一番長い指はどれでしょうか？ El del evangelista. 中指です。伝道者です。 Porque es el más en que la iglesia tiene que invertir tiempo, el más que la iglesia tiene que invertir dinero, el más que la iglesia tiene que invertir porque es el corazón de Dios. なぜかというと、なぜ一番長いかというと、一番教会が時間を費やし、お金を費やして神様の御国のために費やす必要がある働きだか Es ら el です。 ganador de almas, 魂を勝ち取る働きで el す。 corazón de Dios, 神様の身胸なので el す。 propósito de Dios. 神様の目的です。 Luego viene el pastor 次に牧師の働きがあり para ます。 cuidar lo que gana el evangelista 伝道者が勝ち取ったその魂を守る働きです。 y lo que abrió el apóstol. そして使徒が開いた使徒が解説したその働きを守るためで Para す。 cuidar esa. その働きを守るためで、見守るためで Y el す。 maestro, そして教師の働きがあります。 aunque se ve chiquito, 小さいように見えますけれども、 enseña 教える働きを持って、 y se acomoda en los ministerios. そしてその一つの、この働きの一部を担います。 Esos 5 ministerios この5つの働きは operan 機能します。 con unos poderes específicos 具体的な力を持って機能します。 donde muchas personas han sido usadas por Dios. 多くの人たちがその働きによって神様に用いられまし Y た。 hoy vamos a explicar el primer, aleluya, ministerio del apóstol. そして今日は一つ目の働きを学びたいと思います。使徒としての働きです。 Que se manifiesta en la mano derecha de Dios. これは神様の右手に現れる働きです。 Porque Dios ha llamado a sus siervos y sus siervas con un propósito especial. なぜなら神様ご自分の子供たち、ご自分の息子娘たちに対して特別な召しによって召してくださっているから Y で en el す。 apóstol, aleluya, la palabra de Dios presenta un poder de gobierno y autoridad. 御言葉の中で説明するのは、この使徒というのは力と権威の働きを持つというこ Y とです。 todos estos poderes se manifiestan en la iglesia para edificarla, para fortalecerla. これらの力というのは教会を立て上げ、教会を強めるために行われる働きです。 Y esto, aunque es profundo, これはとても深いものですけれど usted も、 tiene que aprenderlo 皆さんはこれを学ぶ必要があります。 y abrir su corazón そして心を開いて、 para que entre en el gobierno de Dios, 神様の支配の中に入ることができるようにする必要があり en la ます。 autoridad y el poder de Dios. 神様の権威と力の中に入ることができるために。 Entonces, ¿qué significa el poder profético de gobierno y autoridad? それでは、予言的な力と支配、そして権威というのは何を意味しているのでしょう Otra か。 vez, ¿qué もう一 significa 度言います。 el poder de profético de gobierno y autoridad y poder
dentro de la iglesia de Jesucristo. 予言的な力、支配の力、そしてイエス様の、教会の中でのイエス様の力というのは何を意味して言っているのでしょうか。 Una definición bíblica de la primera parte del poder profético de gobierno y autoridad en la iglesia この教会における予言的な支配の、的な力というのは定義を見るときに se presenta en la Biblia con una combinación de diferentes principios 聖書の中でさまざまな原則が組み合わさっているのを霊的な原則が組み合わさっているのを見ることができます。 que se desarrollan a lo largo de la escritura. これは聖書の至るところで紐解いています。 En la Biblia, el poder profético 聖書の中で予言的な力というのは es la capacidad que Dios da 神様が与えるある能力を指しています。 para revelar, これはあることを掲示するため、 para hablar また語るため、 su voluntad, ご自分の御心を語るため、 para dirigir y guiar a su pueblo con dirección, そして民に対して方向性を与え導くため、 para Dios ejecutar sus propósitos, また神様がご自分の目的を実行するため、 su verdad ご自分の真理を dentro de la iglesia 教会の中で実行するため、 por la guía del Espíritu Santo. 聖霊様の働きによってそれを実行するためです。 Así que el poder profético de gobierno y autoridad そのために支配と権威のその予言的な力というのは tiene tres funciones principales. 3つの主な機能があります。 Revelar a tu vida la palabra de Dios. まず神様の御言葉の啓示を与えること。 Que la palabra se haga real, porque si la palabra no es revelada a tu corazón, viene siendo una letra muerta más. この御言葉が掲示される必要があります。私たちが理解する必要があります。なぜかというと、私たちが御言葉の掲示を受けなければ、私たちはその死んだ文字をただ死んだ文字を受け取っていることになるから Pero la です。 palabra es viva y eficaz. しかし神様の言葉というのは生きていて力があ Y りま cuando す。 tú le pides a Dios que la revele, そして神様の啓示を私たちが求めるとき Él に te muestra las verdades de la palabra 神様はその御言葉の真理を教えてくださいま que Él す。 quiere aplicar y quiere usar en tu vida diariamente. そしてそれを神様は皆さんの人生の中で、それを活用してほしいと思っておられます。 Entonces el poder profético revela そ la のために palabra, 予言的な力というのは御言葉の啓示を与えます。 revela la voluntad que Dios tiene para ti ahora. 神様が今この時にあなたのうちに持っておられるその目的を示されま Pero す。 también te corrige por la palabra. しかしそれと同時に御言葉を持って皆さんに戒めを Porque 与 es え un ます。 padre que disciplina, que enseña, que guía. なぜなら私たちの父なる神であられ、私たちを指導し、私たちを教え、私たちを導くからです。 Y Dios imparte también el poder para gobernar. そして神様は支配する力を授けられるので Así す。 que no es solo la profecía predecir el futuro, そのために予言というのはただ未来のことを告げるものであるだけではなく、 sino que la profecía edifica, exhorta y consuela. 予言というのは人の徳を高め、人を戒め、人に慰めを与えるものなの Por で eso す。 Primera de Corintios 14:3 nos dice, これは第一コリント14章の3節に書かれています。 pero el que profetiza habla a los hombres para edificación, para exhortación y para consolación. ところが予言する者は徳を高め、勧めをなし、慰めを与えるために人に向かって話します。 Es la autoridad para hablar en el nombre de Dios. 神様の名によって語る権威なのです。 Los profetas como Moisés, モーセのような預言者がいました。 Samuel, サムエル、 Elías, エリア。 no hablaban por su propia iniciativa, 彼らは自分から
自分が源となって語ることはありませんでし Su た。 autoridad venía directamente de そう Dios. ではなく、彼らが持っていた権威は直接神様からやってくるもので Por した。 eso ellos decían, así dice el そのた Señor. めに彼らはこのように言うのでした。神はこのように仰せられると O。en el Nuevo Testamento, así dice el Espíritu Santo. そして新約聖書においては聖霊はこう言われると。 Y su palabra tenía peso de ley そして espiritual. その言葉には霊的な霊的な言葉の重みがありました。 Por eso lo encontramos en el profeta Samuel, そのために預言者サムエルにおいても見ることができますけれども、エリアにおいても、 Daniel. ダニエル、 No solo hablaban la palabra de Dios, 彼らはただ神の言葉を話していただけではなく、 le hablaban a los reyes, 彼らは王たちに語ってい Le hablaban まし al た pueblo. そして民に対して le 語ってい hablaban ま al した。 gobernante, そして支配者に対 no し de て su propia cuenta, それは自分自身から出るものではなく、 en el nombre de Dios. 神様の名において語るのでした。 Y también influían en aquel tiempo また彼らは当時 en las decisiones del gobierno. 政治においても政治の決断においても影響を与える人物たちで Gobierno した。 espiritual y aún gobierno político. 霊的な支配、また政治的な支配において影響を与える人物たちでした。 Por eso nosotros como iglesia de Dios, aleluya, tal vez no podemos ir ahora al gobierno como iba Elías y como iba algún profeta, pero oramos al Señor, intercedemos por nuestra nación para que tomen buenas decisiones. そのために現在の教会は当時のように政治に入って政治的なアドバイスを私たちは与えることができないかもしれないですけれども、政治のために祈り、そして取り出し、彼らが良い決断を取ることができるように祈ることができます。 Así que el gobierno de Dios そのために神の支配というのは、 no era 政治という siempre の como は、 un gobierno directo o humano o con un gobierno político humano. 何かその人間的なそのような政治であったのではなく、 sino con la capacidad dada por Dios 神様から与えられる能力に従って、 para confrontar a los gobernantes. この支配者たちに対して立ち向かい、 Samuel unge a Saúl 例えばサムエルは預言者サムエルはサウル王に油を注ぎました。 porque Dios lo escogió. なぜなら神様が彼を選ばれたからで Cuando す。 Dios lo desecha, luego Samuel va y unge a David. 神様がサウルを拒まれたとき、今度は、預言者サムエルはダビデのところに行き、そして彼に油注ぎまし Tenía た。 el gobierno y la autoridad de Dios en su mano. 預言者サムエルは自分の手に神の支配と神の権威を持っていました。 Natán, Dios lo envía donde el rey David a corregir y a notificarle el pecado que él había cometido. 預言者ナタンはダビデ王のところに行き、そして彼が犯した罪を指摘するために行きました。 Aquí en el ejemplo de Samuel podemos ver el gobierno profético de forma moral y espiritual. 預言者サムエルの例を見るときに、ここには道徳的な、また霊的な、Y espiritual. El gobierno de Dios. 神様のその道徳的な、そして霊的な支配が、神の支配が彼のうちにあったことを見ることができ No ま como una す。 institución política del gobierno humano, これは一つの人間によって作られた政治的な組織としてではなく、 sino el gobierno de Dios. 神様 Aleluya. の政治だったのです。 Por eso, en el libro de Daniel, そのためにダニエル書を見るときに、 capítulo 2, ダニエル書の2章を見るときに、 se nos narra la historia del rey Nabucodonosor. ここでネブカデネザル王の話を見ることができます。 Cuando Nabucodonosor tiene un sueño ネブカデネザル王はある夢を見ました。 y manda a matar a todos los sabios de Babilonia porque no tenían la interpretación del sueño. 彼はバビロン中のすべての知者たちを殺そうとしました。なぜかというと、彼が見た夢の啓示が誰にも説明できなかったからです。 Y en ese tiempo Daniel había sido deportado de su pueblo y ahora estaba en Babilonia. 当時ダニエルはそのイスラエルの民と共に捕囚の民として連れて行かれ
惹かれていき、そして彼はバビロンにいました。 Y por su sabiduría y su conocimiento, そしてダニエルが自分のうちに持っていたその知恵知識のゆえに、 era considerado un sabio en Babilonia, バビロンにおいて junto a 知恵 sus の、 amigos. 自分の友人たちと共にダニエルは知恵のあるものとして見られていました。 Y entonces ahora Daniel escucha que lo van a matar solamente por ser sabio. そしてここでダニエルが対面した出来事というのは、それは彼が知恵があるがゆえに、彼のうちに知恵があるがゆえに殺されようとしていたという状況で Y し él た。 pide tiempo al rey, aleluya, para que le dé una oportunidad para orar y buscar la revelación de Dios, lo que tiene que decir Dios. そしてここでダニエルは王に対して、時間を与えてくれるようにと願いました。それは彼が神様の前で祈り、神様がどのような啓示を与えようとしておられるのか、神様が何と言われているのかということを彼が受け取るためでした。 Porque el rey tuvo un sueño, なぜなら王は夢を見ましたけれども、 no lo quiere revelar, そしてその夢を説明しようとは思わずに、 quiere que un sabio le revele lo que él soñó. 知恵のある者が、彼の見た夢を説明してほしいと、そのように彼が願っていたのです。 Y en Babilonia ni los adivinos, ni los sabios, ni los magos, ninguno de ellos pudo adivinar el sueño, そしてバビロンにおいて ni どのような predecir lo que habló. 知恵のある者、また、女法師、呪文師、どのような人々も、ネブカデネザル王が見た夢が何であったのか、またその解き明かしも説明することができませんで Y した。 Daniel se encerró con sus amigos en un cuarto para orar, para que el Dios de los cielos revelara el secreto. そこでダニエルは自分の友人たちと部屋に閉じこもり、そして神様に祈り、この秘密をあらわにしてくださるようにと求め始めました。 Abra la Biblia en Daniel 2 del 19 al 23. それでは皆さん、ダニエル書2章19節から23節を開いていただきたいと思いま Poder す。 de gobierno profético, 予言的な支配の力です。 con autoridad para revelar secretos ocultos, また権威が与えられました。それは隠れた秘密を明らかにするた para めでした。 revelar el poder de la palabra, 御言葉の力を証明するためでした。 para dirigir y corregir al pueblo. また民を正し戒めるためでした。 Gloria a Dios. 主に栄光あれ。 A veces usted va a la yuta 時には人々はユタのところに伺いを立てに行きますけれど y も、 la yuta tira las barajas, そしてユタがそのさまざまなその呪術を行い、 le mira la mano, またその手相を見て、手相占いをし、 ¿verdad? Llama a los muertos, また死人に伺いを立て、 que son espíritus malignos, que no Carrera son va. su familia, que se hacen disfrazar por la familia, 家族ではない家族のなりをしてやってくる悪霊たちですね。 y le dice un montón de cosas, そしてさまざまなことを告げます。 usted las cree, そして人々はそれを信じます。 le paga un dinero, そして支払いをします。 hace lo que ella dice, そしてユタに言われることをに従います。 queda más atado そしてさらに縛られて、ことが終わります。 y sigue la misma lucha todo el tiempo. そしてずっと絶えずこの同じことの繰り返しです。 Porque no hay libertad, なぜならそこには自由解放がないか pero ら hay で un す。 Dios que revela, しかし啓示を与える神様がおられ hay ま un す。 Dios que habla 語られる神様がおられま aún す。 lo más oculto. 一番隠れた奥深くのことまでも啓示される方 Y で mire lo す。 que pasó en Daniel 2 del 19 al 23. ダニエル書2章の19節から23節において何が書かれているのかを見ていきたいと思います。 Poder profético de gobierno y autoridad. これは予言的な支配と権威の力を指しています。 Cuando Dios revela su voluntad, 神様がご自分の御心を掲示される su とき、 plan ご自分の計画を掲示されると y き、 lo que está en lo más oculto. そして一番隠れたところにあるものを掲示されるときです。 Entonces el secreto fue revelado a Daniel en visión de noche, por la cual bendijo Daniel a Dios
del cielo. その時、夜の幻のうちに、この秘密がダニエルに掲示されたので、ダニエルは天の神を褒めたたえた。Y Daniel habló y dijo, sea bendito el nombre de Dios de siglo en siglo, porque suyo son el poder y la sabiduría. 20節、ダニエルはこう言った。神の皆は常しえから常しえまで褒むべきかな。知恵と力は神のもの。¿De quién es el poder? 皆さん、力は誰のものでしょうか？神様で ¿De す。 quién es la sabiduría? 知恵は誰のものでしょうか？ De Dios. 神様 Aleluya. です。 Y Él muda los tiempos y las edades. 21節、神は季節と時を変え、 Quita reyes y pone reyes. Oh, ¿Quién Jaishi. quita los reyes Oh, y tate. quién pone los reyes? 王を廃し、王を立てるのは誰でしょうか？ Mire lo dice ahí, quita reyes y pone こ reyes. こに書かれています。王を廃し、王を立てと。 A veces no estamos de acuerdo con los reyes, eso. 時には私たちは自分の上に立つ国のリーダーに賛成ではありません。 Porque hay reyes que bendicen, pero hay reyes que vienen a impartir juicio. しかし、それはなぜかというと、祝福を与えるリーダーもいれば、裁きをもたらすリーダーも存在するからです。 Quita reyes y pone reyes. 王を廃し、王を立て。 Da sabiduría a los sabios 知者には知恵を。 y la ciencia a los entendidos. 理性のある者には知識を授けられ Y ahí る。 dice, Él, Dios, revela lo profundo y lo escondido. ここに書かれています。神は深くて計り知れないことも、隠されていることも表し。 Mire lo que está profundo y lo que está escondido, Dios lo sabe y Él 皆 lo さん、 revela. 奥深くにあるもの、隠されているものを神様を知っておられ、それを掲示されます。 Conoce lo que está en tinieblas 暗黒にあるものを知り、 y con Él mora la luz. ご自身に光を宿す Así。que para Dios las tinieblas no son ocultas. Él conoce aún lo que usted no puede mirar. En las tinieblas Dios lo puede ver. 神様には暗闇は隠されていないのです。私たちが暗くて見えないことを神様は見ることができるので Y す。 Daniel dice, a ti, oh Dios de mis padres, doy gracias y te alabo porque me has dado sabiduría y fuerza y ahora me has revelado lo que pedimos. 私の先祖の神、私はあなたに感謝し、あなたを賛美します。あなたは私に知恵と力とを賜い、今私たちがあなたに恋願ったことを私に知らせ、 Me has dado a conocer el asunto del rey. 王のことを私たちに知らせてくださいまし Ese た。 es el poder profético これが予言的な que 力なので corrige, す。人を正し、 que imparte sabiduría, 知恵を与え、 que imparte conocimiento, 知識を与え、 aún lo más profundo, aún lo más secreto. 一番深いところにあるものでさえも、隠れているものでさえもあらわにするの Y です。 toda esa riqueza que tiene la palabra de Dios, Dios la revela a tu vida そしてそのよう por な el 神 poder 様 de の gobierno y profético. 言葉の中に隠されている富を神様はあなたに対して掲示されるのです。それはあなたに与えられているその支配と権威の力によるもの Y です。 ese poder profético de gobierno y autoridad estaba sobre Daniel. そしてその権威と支配の力というのがダニエルのうちにあったのです。 Busque Daniel capítulo 2, 27 al 30. Aleluya. ダニエル書2章の続いて27節から30節を開いていきたいと思います。 Y Daniel respondió delante del rey diciendo, ahora Daniel está frente al rey y le está diciendo al rey lo que Daniel no sabe que le reveló Dios. Daniel está frente al rey, ここでダニエルは王の前に立っています。 revelándole al rey そして王に対して啓示を与えていま lo す。 que él soñó 王が見た夢を sin que nadie se lo dijera a Daniel, solo Dios. 誰もダニエルに知らせていない中で、そして神様のみが知っている中で、ダニエルは王が見た夢を説明したのです。 Daniel respondió delante del rey diciendo, el misterio que el rey demanda, ni sabios, ni astrólogos, ni magos, ni adivinos lo pueden revelar al rey.
2章の27節。ダニエルは王に答えて言った。王が求められる秘密は、知者、呪文師、呪法師、星占いも王に示すことはできません。Quiere decir que el rey llamó a los astrólogos, a los sabios, a los magos, a los adivinos y no pudieron revelar el これが意 sueño. 味するのは、王は知者、呪文師、呪法師、星占いを呼び寄せて、そして自分の夢を説明するようにと指示しましたけれども、誰もそれを示すことができなかったということです。 Así cuando usted quiere una revelación de Dios y usted quiera que Dios le hable claramente, no vaya al sabio, no vaya al astrólogo, no vaya al mago ni al adivino, vaya delante de その Dios. ために皆さんが神様からの啓示をいただきたいとき、何か教えていただきたいとき、知者のところにも、呪文師のところにも、呪法師のところにも、星占いのところにも行かないようにしましょう。神様に直接尋ねましょう。 Y él le dice, pero hay un Dios en los cielos. そして御言葉に書かれています。しかし、天に秘密を表す。 el cual revela los misterios y a él hecho saber al rey Nabucodonosor lo que ha de acontecer en los postreros días. 一人の神がおられ、この方が終わりの日に起こることをネブカデネザル王に示されたのです。 He aquí tu sueño y las visiones que has tenido en tu cama. あなたの夢と寝床であなたの頭に浮かんだ幻はこれです。 Él le dice hasta como estando tú, oh rey, en tu cama, te vinieron pensamientos para saber lo que había de ser en los postreros tiempos. 29節。王様、あなたは寝床でこの後何が起こるのかと思い巡らされましたが、 Pero Dios que revela los misterios te mostró lo que ha de ser. 秘密を表される方が後に起こることをあなたにお示しになっ Quiere たので decir す。 que Dios le reveló aún a él lo que él pensó antes de acostarse. これが何を意味しているかというと、神様がダニエルに掲示されたのは、それは王様が、睡眠する前に寝る前に何を考えていたことかでさえも、神様はダニエルに掲示されたのです。それがあなたまた私が仕えている神様なのです。 Poderoso el Señor. 力強い主です。 Aleluya. Y dijo así, me ha sido revelado este misterio, no porque en mí haya sabiduría que todos los vivientes, sino para que se dé a conocer el rey la interpretación para que entiendas los pensamientos de tu corazón. 30節。この秘密が私に表されたのは、他のどの人よりも私に知恵があるからではなく、その解き明かしが王に知らされることによって、あなたの心の思いをあなたがお知りになるためです。 Brinque a Daniel capítulo 2, 36 al 45. Entonces el sueño también y la interpretación 36節。これがその夢で de し él. た。 Ajá, léelo. これがその夢でした。私たちはその解き明かしを王様の前に申し上げましょう。 Tú, oh rey, eres rey de reyes, porque el Dios del cielo te ha dado el reino, poder, fuerza y majestad. 王の王である王様、天の神はあなたに国と権威と力と光栄とを賜い、 Y donde quiera que habitan los hijos de los hombres, bestias del campo y aves del cielo, Él los ha entregado en tu mano y te ha dado dominio. Sobre todo, tú eres aquella cabeza de oro. また人の子ら、野の獣、空の鳥がどこに住んでいても、これをことごとく治めるように、あなたの手に与えられました。あなたはあの金の頭です。 Porque aquel tiempo en Babilonia, al principio, ese fue el reino más fuerte de Babilonia y era lo que establecía gobierno, la cabeza de oro. なぜなら当時バビロンの地域で一番最初に力を持った国というのはそのバビロンであり、そしてそれが El reino de Babilonia. バビロンの王国がその夢の中で一番その力強いもの、金の頭として夢の中で象徴されているものでし Y た。 dice, y después de ti se levantará otro reino inferior al tuyo, un reino de plata.
そしてあなたの後にあなたより劣るもう一つの国が起こると。そしてこれは銀でできたところで、国です。 Y luego otro tercer reino de bronce, そして次に青銅の第三の国が起こっ el て cual dominará sobre toda la tierra. 全土を治めるようになり Y el ます。 cuarto reino será fuerte como hierro, y como el hierro desmenuzará sobre todas las cosas. 第四の国は鉄のように強い国です。鉄はすべてのものを打ち砕いて粉々にするからです。 Y lo que has visto en los pies y los dedos es parte de barro y parte de barro cocido de alfarero, y su parte de hierro será un reino dividido, mas hará en él algo de fuerza. 41節、あなたがご覧になった足と足の指は、その一部が陶器師の粘土、一部が鉄でしたが、それは分裂した国のことで Él す。 le va mostrando todos los reinos de la tierra ここで彼が que iban a pasar por la tierra. ネブカネザル王に対して、世界でどのような国が、立っていくのかということを説明しました。 Y luego en el verso 43 le dice そして43節において、 que aquel último reino mezclado con barro se mezclarán por medio de alianzas humanas. 43節において次のようにあります。鉄とドロドロの粘土が混じり合っているのをあなたがご覧になったように、それは人間の種によって互いに混じり合うでしょう。 Se le explica a los reinos de la tierra según van de fuerza de oro, fuerza de plata, fuerza de bronce, fuerza de hierro, barro mezclado con hierro, y a lo último le dice そしてここでどのような国が起こっていくのかというのが説明されています。金の王国、銀の王国、青銅の王国、また鉄の王国、そして粘土と鉄の王国です。 pero vendrá un reino que desmenuzará y consumirá a todos los reinos de la tierra, しかし、 pero él permanecerá para siempre. この王たちの時代に天の神は一つの国を起こされます。その国は永遠に滅ぼされることなく、その国は他の民に渡されず。 Y dice, y de la manera que vistes en el monte una piedra que fue cortada, no con mano, la cual desmenuzó el hierro, desmenuzó el bronce, desmenuzó la plata y el oro. この国は永遠に立ち続けます。45節、あなたがご覧になった通り、一つの石が人手によらずに山から切り出され、その石が鉄と青銅と粘土と銀と金を打ち砕いたのは、大いなる神がこれから後に起こることを王に知らされたのです。 Entonces, para terminar, gloria a Dios, そしてこれで終わりますけれども、 Nabucodonosor, ネブカデネザル王は、 el cual se le aparece una gran estatua, ネブカデネザル王の前に夢の中で大きな像が、現れました。 compuesta de diferentes そ materiales, してさまざまな材料によって作られたものでした。 oro, plata, bronce, 金、 hierro y 銀、 barro. 銅、そして鉄、粘土。 Cada parte representa un reino これら humano は一つ一つ人間の王国を象徴してお que り、 tendrán dominio en esta historia, y los hemos visto ya. 歴史を通して現れる王国のことを説明していました。そ Pero れを私たちは歴史を振り返ったときに確認することができま Pero el す。 mensaje profético clave de Daniel es しかし鍵となるダニエルが伝えようとしていたその予言的なメッセージというの que は、 Dios es el que establece y quita reyes, それは神様が王を立て王を廃止すということです。 mostrando que toda autoridad terrenal está bajo la soberanía de Dios. そしてそれによって何を説明しようとしていたかというと、すべての王国、すべての力というのは神様の全能の力の下で支配されているということで Y す。 aquella piedra que no fue cortada con manos humanas そして人手によらずに切り出されたこの石というのは、 viene y destruye todos los reinos de la tierra. すべての世界の王国を滅ぼし、 Todos los reinos caerán, すべての王国は崩れ去ると。 pero el reino de Dios será establecido しかし神様の王国が立つことを説明しています。 superior a todos los gobiernos humanos. すべての人間の王国に勝るものです。 Y esto revela el verdadero gobierno de autoridad. そしてこれが真実の権威の王国について、支配について語ってい Que ます。 pertenecen a Dios,
これは神様に属する y も a の su であり、 Hijo そ Jesucristo してイエス様に属するものであ y り、 que su poder prevalecerá そしてご自分の力がいつまでも続くことを説明 sobre していま cualquier す。 imperio de esta tierra. すべての世界の王国に対して神様の力が固く立つということを Porque el gobierno es de Dios. 説明しています。なぜかというと、すべての支配というのは神様のものだからで Por す。 eso cuando Jesús se le aparece a sus discípulos, そのためにイエス様が弟子たちに現れたときに、 cuando resucita, イエス様が復活されたときに、 se le acerca y le dice, toda potestad me es dada en el cielo y en la tierra. イエスは近づいてきて彼らに言いました。私には天においても地においても一切の権威が与えられていま Por す。 eso no hay otra autoridad espiritual そのために霊的な権威 sobre la creación, を考えるときに、この被造物に対して、 sino solamente Cristo. イエス様の権威に勝る霊的な権威はないのです。 Por eso cuando el profeta Daniel habló, そのためにダニエルが語ったときに、 habla de un gobierno eterno, 彼は永遠の王国について語っています。 donde Jesucristo se va a sentar そこでイエス・キリストが御座に座さ y れ、 reinará sobre todos los pueblos, すべての国を治めると。 para que todos los pueblos y las naciones Eso es- le sirvan. すべての国々、すべての王国が主に仕えるた Y め。 su dominio es un dominio eterno そしてその支配は永遠の支配である。 que nunca será こ destruido. の支配は永遠に終わることがない。 Ahí se manifiesta el gobierno de こ Cristo. こでイエス・キリストの支配が現れるのです。 Pero ¿quién le dio la sabiduría? ¿Quién le dio la profecía? ¿Quién le dio la revelación a Daniel? しかし誰がダニエルに対してその知恵、その予言、その啓示を与えられたのでしょうか。 El Dios del cielo. 天の神です。 Por eso Dios llama dentro de su iglesia そのために神様ご自分の教会の中でこのように語られます。 apóstoles 神様は教会の中で使徒を召されまし para た。 que vayan a los lugares それはこの使徒の働きを持つ人々がいろんな場所に行 y き、 abran iglesias, そこで教会を立て上げ、 impartan la disciplina de la palabra de Dios, そこで神様の御言葉によって人々を正して戒め、 impartan la revelación, そしてそこで啓示を人々に与え、 corrijan a la congregación y a そ los して pueblos, 教会の改宗、そして民に対して、戒めるため、 pero 指 sobre 導する todo た ese め。 gobierno, しかしそれらのすべての支配の上に立つのは、 en la mano derecha その支配がありますけれども、この右の手は、 se sientan esos 5 ministerios. 右の手っていうのはこの5つの働きが、この右の手の中にあるの Y です。 son importantes そしてそれはとても重要な働き para で que la す。 gloria de Dios descienda en su pueblo. それは神様の栄光がご自分の民の中に下るた Por めで eso す se。restaura la mano derecha. そのために右の手が回復されるの Se です。 restaura la mano derecha 右の手が回復されるので en la す。 revelación de Dios en gobierno dentro de su iglesia. 神様の啓示において、また教会における神様の支配において、 Yo sé que esto es profundo, 皆さんこれはとても深い学びであることを知ってい pero ます。 tenemos que aprender la palabra しかし、御言葉を私たちが学ぶ必要があります。 porque queremos que Dios se glorifique y se manifieste en cada uno con sus dones y sus な ministerios. ぜなら神様がご自分の栄光を表されるために賜物であったり、またご自分の働きを立て上げられるように私たちは向かっていく必 Y 要があ eso る no から era です。 solamente para Daniel, これはダニエルに向けたものだけではありませんでした。またサムエルに向けたものだけではありませんでした。またエリアだけに向けられたものでもありませんでし se た。 nos ha dado en Cristo Jesús この権威というのはイエス様によって私たちに与えられているの para で su す。 gloria y para su honra. ご自分の栄光 Que と誉れのため abra で su す。 corazón そのために皆さん自分の心を開いていただきたいと para 思い que ま todo lo す。 que Dios tiene para tu それは vida 神様があなたのために準備をしておられる se ものすべて restaure dentro de ti. 皆さんの中で回復されるためです。 Se restaura la mano derecha 右の手が回復されます。 de Dios con autoridad y poder. 権威と力を持って Desde tu casa, 皆さんの家から、 desde tu iglesia, また皆さんの教会から、 desde tu trabajo, 皆さんの職場から、 que tú puedas impartir el gobierno y autoridad de Dios. 皆さんが神様の支配と権威を行使することができるためです。 Amén, aleluya. Amén. Oremos al Señor. それでは祈っていきましょう。